Pi apotsi alangliphan ta leadership ingvailo. Alangliphan tame, April along to ason thaksi, det keja abangphu aphan tame si ingvailo pusi aso abangphu toktanglo. Alangli kephan tame, Arnam si kangvai pusi lapen aso abangphu toklo. Det keja atum alam kroikre masi pu. Latum aphan jongsi pudun totlo pulote latum aning duk pusi klempo pusi aso abangphu along toklo. Lapen jong nangtum aphan thangta le avedeji pu. Lasi alangli kai along, alangli kedam nangji, leadership pulote adaito thedung, sungpik hangjang apotsi alangli kai along sitame Arnam le ha pahirjume nang apotsi itum non, angdi si Arnam le hirjume kelong aphan, kachinghon CM sir pen alangtum team along aphan tame, Arnam le hirjume kedam aphan, angdi si itum Arnam le hirjume hangpil nang. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sining pirthe kepinchong nang muluk Jehovah Hemphu. O nang kereng Arnam nangphan choro parpiklo, nangphan choro Hemphu, athe nang aso abangphu along to ason thaksi. Det keja aphan tame si ingvai tanglo. O Hemphu lason thot pini la kachinghon le CM sir aphan. Nang si ingvailo pusi Hemphu, alangli chethe keding, kai kedingji aphan, lapen alangli asai, lapen det kecherai komji aphan, Karbi akhei atum kejok kelongji aphan. O nang kereng Arnam, nang si alangliphan ingvai tanglo pusi. Alangli keklem nangji ason dopiklang Hemphu, Karbi Anglong along heme ave, jangre ave, keduk ave, keplang ave, kanghon isi nat si alangli kapangri pu nangji asai do pusi. Alangli kam along nang ahirjume pidun tha. Alangli team along nang ahirjume pidun tha. Itum kehang pi kaningri pi thang ason an tame ahirjume long.